videolõunatund Nõmme raadios. Tere, lõunatund on taas Nõmme raadios. Täname loomulikult kõiki toetajaid, seniseid ja tulevasi. Ja mis siin ikka ümberringi on, toimub meeletu kuumenemine, meeletu põud, vähemalt niimoodi meile kinnitatakse, ehkki tundub, et suvi ei taha tegelikult kuidagi pihta hakata, jahedavõit on ja tundub, et sajab ka üsna mehe moodi, aga loodame, et siis läheb soojaks ja ilusaks kunagi ka. Ja muidugi, et vihm päris otsa ei lõpeks, sellepärast, et põllumehel küll sellest mingisugust rõõmu olema ei saa. Aga kõike kuidagi moodi parajalt ja nii võiks see käia, aga see on muidugi ideaal. Aga läheme nüüd nende mõningate tähelepanekute juurde, mis nädala jooksul on tekkinud. Ja mis siin ikka, hakkab otsast peale. Me rääkisime siin kunagi ja mitte ainult meie ei rääkinud, vaid ka see oli mitmel pool mujal väljaannetes jutuks, kuidas haridusministeeriumi keelepoliitika osakonna juhataja või ülem Andero Adamson saatis kirja, omakorda vastuskirja muinsuskaitse seltsile või muinsuskaitsjatele, kes palusid Tartu rahu aastapäeva ka ühtlasi riiklike tähtpäevadena kirja panna või tähistada ta hiljem, siis oleks ta siis kas vabapäev või oleks ta tõmmataks sel päeval lipud üles või tähistataks mingil muul kombel, aga see kuidagi moodi ära märkida. Ja selle peale vastas Andero Adamson, et ei ole mõtet, kuna see põhjustab vastastikuseid mingisuguseid ja vastakaid arvamusi. Sellest võidakse valesti aru saada ja siin on igasuguseid inimesi ja mõnele võib see hell teema olla ja käsitlematu. Ja nüüd tuleb välja, loeme. Haridusminister Kristina Kallas, tuletava meelde on meil haridusminister, tunnustas Tartu rahu skandaali tekitanud ametnikku palgatõusuga. Õnneks on Postimees sellega meile kätte mänginud ja meile ette mänginud, selles mõttes, et ta on selle ära trükkinud. Ja tuleb välja, et Andero Adamson saab 4300 nüüdsest alates. Mille eest ta seda saab, ei tea, igal juhul. Tartu rahu kallale minek on subjektiivse arvamuse kohaselt küll Eesti riigi vähemalt ühe paljudest alustalade kallale minek. Aga ju siis Kristina Kallas arvab seda sama ja pidas vajalikuks seda ametnikku hoopiski palgatõusuga toetada selle asemel, et päevapealt lahti lasta. Aga ju siis on ajad sellised, ju siis on meil haridusminister selline ja tema hallatava ministeeriumi ühe osakonna pealik ka täpselt selline. Nii et võtke teadmiseks edaspidiseks. Ukraina pilk. Ukrainast me ei saa ei üle ega ümber, sellepärast, et see üks keskne teema mitte ainult meil loomulikult, vaid ka maailmas laiemalt. Ehkki näiteks Aafrikas, Hiinas ja mujal Aasias seda eriti palju ei käsitleta. Meil on ta muidugi teema number 1, võtke lahti kas või ükskõik mingisugune uudisväljaanne või pange raadio mängima, kust uudised tulevad. Kõigepealt ei ole, et kuidas Kohtla-Järvel, Narvas või Tallinnas või siis Pärnus või keegi midagi kuskil tegi ja hästi hakkama sai. Ei. Kõigepealt tulevad ikka loomulikult Ukraina uudised. Muide Lätis oli hiljaaegu üks võrdlemisi huvitav avaldus, vähemalt tuli sealt poolt selline, et nüüd edaspidi Ukraina spetsialistid on tulnud Lätimaale ja hakkavad edaspidi sinna sattuvate droonidega võitlema. Ehk siis Lätis on nüüd ukrainlased, kes võitlevad Ukraina droonidega. See kõlab kuidagi moodi üsna, võib-olla isegi mingisuguse iroonia värgiga või iroonia maitsega, aga selline see lugu juba kord on. Hakkame harjuma. Nii, ja Ukraina pilk ütleb meile niimoodi. Lihtsameelsus on hullem kui vargus. Venelaste tegevust seob nii Eestis kui ka Ukrainas naiivne julmus. Niisiis, võtame nüüd selle viimase osa.
sest see esimene ei saa kuidagimoodi mingit loogilist seost siin ei leia, et lihtsameelsus on hullem kui vargus. See tähendab, et meie praktika, kohtupraktika peab, sa oled lihtsameelne inimene. See on veel palju hullem kui varastamine. Varastamise eest sa saiksid näiteks 2 aastat, aga kuna sa oled lihtsameelne, siis saad 4. Siit puht keeleline loogika viitab kõige otsesemalt sellele. Ja nüüd tuletame veel kord siin juures meelde, et me räägime mitte sellest, kas on kõik see, mida me ette loeme, on hea või halb, õige või vale. Me võtame selle keelelisest küljest, mis teateid see meile, see tekst edastab. Ja nüüd selle lause või pealkirja teine osa. Venelaste tegevust seob nii Eestis kui ka Ukrainas naiivne julmus. Nii et huvitav küll, vaatan Ossinovskit ja vaatan siin veel mitmesuguseid viimase aja tähtsaid tegelasi, kes on rahvuselt venelased. Eesti politseistruktuur on venelasi täis, Eesti mitmesugused ministeeriumid, kõik võimalikud ametid. See on ka venelasi küll ja küll. Ja kuidas neid seob üks ühendav joon, mille nimeks on naiivne julmus, raske öelda. Need inimesed on ka ju kõik reeglina erinevad, see on seal kindlasti julmemaid ja üldse väga õrnahingelisi, ka päris kindlasti. Aga selline on see pealkirja, seda meile öelda, mida sellega öelda tahetakse, on ka päris selge, et venelane, see on julm. Julmuse kehastus. Aga kui räägitakse venelast, siis oleks veel mingisugune spetsifikatsioon siin, et kas sealsed või need või keegi teised, aga kõik ühte patta panna, siis ma ei tea, kuidas Ossinovski ennast näiteks tunneb. On ilmunud ka üks huvitav artikkel ja see on seoses sellega, et Ameerika luurejuht Tulsi Gabbard tõepoolest avalikustas mõned päevad tagasi, see oli ka Ameerika valitsuse kodulehel, ametlikest allikatest on see kinnitatud, et ta tegi avalduse Joe Bideni ajal eriti, tehti üle maailma kokku umbes 130 biolabori ümber, neid rahastas Pentagon, missuguste rahadega, missuguses ulatuses ei ole siiani täpselt selge, aga seda nad tegid ja ka Ukrainas oli neid 120 biolaborit, ma nüüd võtan siit tekstist ette ja neid oli üle 30 riigis ja ka ameeriklaste poolt, vabandust praegu selliste konarluste eest, aga ma võtan otsa tekstist. Et USA rahastatud biolaborid Ukrainas olid kõige tõenäolisemalt varustatud kõikvõimalike ohtlike patogeenidega ja nad on siiamaani tõenäoliselt, ükskõik kus nad asuvad, ikkagi veel inimestele ohtlikud. No seal oli Siberi katku ja mitmesugused muud patogeenid, millega katsetusi tehtud. Ja nüüd on meile avaldatud artikli, pealkiri on selline, hea, et avaldati muidugi, aga üleüldse. Vene propaganda USA luurejuht avalikustas jutumärkides andmed biolaborite kohta Ukrainas. Kui Tulsi Gabbard, kes on maailma kõige võimsama riigi luurejuht, avaldab mingisugused andmed, siis kuidas see saab olla Vene propaganda? No see on, ei tea, kuidas see võimalik on. Ja avalikustas, miks pärast see jutumärkides peab olema? Sellepärast ta tõepoolest tegi seda ja avalikustas. Me räägime siin jälle keelest, kirjavajamärkidest ja igasugustest muudest nähtustest. Nii et tegelikult Tulsi Gabbard seda tegi, tegelikult tunnistas üles, et on kindlaks tehtud, et sellised asjad olid olemas. Aga miks meil seda Vene propagandaks nimetatakse või propagandaks, ei tea. Läheme edasi. Juhtkiri. Jälle keelest räägime. Käimas on suur õppus, aga valmis peab olema igaüks. Mis tähendab, aga valmis peab olema igaüks? Valmis milleks? Valmis kelleks? Valmis milleks? Valmis millal? Kas suur õppuseks või veel millekski? Ei tea. Või milleks? Kui keegi täpsustaks ära ka, et milleks me siis lõpuks valmis peame olema. Meil on ju räägitud kogu aeg seda, et meil on
valitsus, kus on maailma parim rahandusminister ja meil on esindajad kuskil Euroopa väga kõrgetes ametites ja nii edasi ja nii edasi. No midagi teha ei ole, aga selline pealkiri. Õhtuleht annab teada, kuulake nüüd korraks, on olemas selline teadus nagu heaoluteadus. Mida see endas sisaldab, mida see kätkeb, millised on tehtud uuringud, millised on teadustööd selle alal tehtud, seda ei oska mitte keegi öelda, aga heaoluteadus. Kui on olemas heaoluteadus, küllap peaks olema siis ka teadus, mis käsitleb inimeste halba olekut, halba tuju või veel mingisugust niisugust asja, aga heaoluteadlane. Olgu, ja näeme nüüd selle pealkirja juurde, muidu me targutame siin niisama tühja. Heaoluteadlane Karel Kulbin, inimese kohanemisvõime on päris hea, isegi väga hea. Võt see on muide väga põhjapanev tähelepanek selle kohta, et inimene võib teatud tingimustel igasuguste asjade ja oludega kohaneda. Ja kes oleks selle peale tulnud, kui meil ei oleks hea oleku teadlast? No, väga raske on öelda. See sarnaneb juba anekdoodiga, aga tegelikult on siin tegemist ei millegi muuga kui teaduse kui sellise, päris teadust ma pean silmas, sellise tõsise diskrimineerimisega või diskrediteerimisega, kui soovite. Läheme edasi. Riigiprokurör Sigrid Nurm ütleb niimoodi. Riigikohtu otsus ei välista e-kirjade kui tõendite kogumist. Riigikohus ütleb, et lihtsalt kogumine niisama igaks juhuks ei ole seaduslik. Riigiprokurör ütleb, aga see otsus ei välista, et kogume ikka. Pange nüüd kuidagimoodi need kaks asja kokku. Kui üks ametkond ütleb, ja kusjuures mis ametkond veel, ütleb, et Riigikohus küll ütles, aga see ei välista seda, et me sellega ikka edasi tegeleme. Kui mingi pätt bandiit ütleb, et tagusin seal 3 inimest ja nüüd kohtu otsus on küll, et mind pannakse näiteks vangi, aga see ei välista seda, et ma kedagi edasi ei tümita. Kõlab kuidagi õõvalt, aga täpselt samasugune. Tõmmake lihtsalt vahet kuskil mingisugune paralleel ja asjad muutuvad oluliselt selgemaks. Fookus. Riigikogulasele tuli Kaitseväe riigisisese pealtkuulamise õiguse andmine uudisena. Me ei räägi sellest, kas see pealtkuulamise õiguse andmine on nüüd ilus, kole, hea või halb. Aga me räägime sellest, et riigikogulasele, kes on sellega tegelnud, kes peaks olema nende asjadega kursis, ei, see tuleb neile uudisena. See on nagu meil suurele ministrile Jollerile tuleb üllatuseks see, et mõningad meditsiiniteenused on läinud nii ja nii kalliks ja inimesed ei saa seda endale lubada. Kes veel kui minister peaks nende asjadega mitte täpselt, vaid ülitäpselt kursis olema ja hoolitsema selle eest, et kõikidel meie inimestel, kellel meditsiinikindlustus on, peaks olema siiski mingisugune võimalus, mitte mingisugune võimalus, vaid võimalus vajadusel arsti poole mitte ainult pöörduda, vaid ka sealt abi, kvalifitseeritud abi seal juures saada. Mis pärast ma ütlen kvalifitseeritud abi, sellepärast näiteks silmaarsti juurde paned ennast kirja, kui õnnestub panna, kui õnnestub, rõhutan, kui õnnestub telefoni teel kuidagi registreerida, kui ei õnnestu tunni aja jooksul seda teha, siis on järgmisel poolaastal uuesti võimalik proovida, kui see asi õnnestu, siis järgmisel ja nii edasi. Ja kui teil ka õnnestub pihta saada ja järjekorra number õnnestub saada, mingisugune aeg on kirja pandud, siis võtab teid vastu õde, mitte arst. Ja kui öeldakse, et sellest täiesti piisab, siis milleks meil üldse oftalmolooge vaja on koolitada, milleks nad üldse meil olemas on, milleks neile palka maksta, kui õest täiesti piisab. Ma ei nüüd absoluutselt ei madalda õdede tähtsust. Ei, absoluutselt mitte. Vaid selleks ongi olemas arstid, spetsialistid. Nad on pisut teadlikumad, nad on pisut rohkem ettevalmistatud kui lihtsalt õed. Veel kord, õdede rolli
meditsiinisüsteemis ei ole võimalik üle hinnata. Nii, Urmo Saareoja ütleb, ta on veel vist praegu Tallinna Lauluväljaku ülem, aga seda mitte enam kaua, sellepärast et sinna läheb varsti uus inimene. Ärme lase röövida Eestilt trumpi, isegi ebasoodsates tingimustes teeme selliseid rekordeid. Huvitav, kas siis nüüd on läinud selleks, meie suurim ülesanne on rekordeid püstitada. Ükskõik milles, ükskõik mis moodi, ükskõik mis hinnaga, aga sellistes oludes on rekordite püstitamine või äkki peaks olema kuidagi muud moodi meie mingisugused eesmärgid sõnastatud või äkki me rekordite asemel tahaksime äkki midagi muud. Tore on muidugi, kui mingisugused rekordid püstitatakse, aga meie rekordid on siiamaani miinusmärgiga vähemalt igastes heaolu tabelites, heaolu teadlased sellest kahjuks ei räägi, aga sõnastus on jällegi enam kui kummaline. Foto, pisar tuleb silma, foto, armas hetk, Eestil visiidil viibiv Ukraina presidendipaar hoidis teineteisel hellalt käest kinni. Jällegi see lause, no võib-olla hoidsidki ja võib-olla ongi hellalt, aga millegipärast on see niisugune läila stiil meenutab kunagist laulu sellest, kuidas Lenin oli hoolitsev, hell ja hea, meid võtaks kõiki sülle ja silitaks hellalt pead. Ja vaatab selle juures. No olgu. Muide, Poola ja Ukraina vahel on olukord läinud ikka päris tihedaks, sellepärast, et nagu me siin oleme isegi sellest rääkinud pisut ka, Poola president Nawrocki tahab võtta Zelenskilt ära valge kotka ordenit, mis on teadupärast kõige kõrgem riiklik autasu Poolas ja Lech Walesa võttis rinnast ära märgi, Ukraina märgi, mida ta oli seal kandnud 22. aastast alates, siis kui Venemaa oma sissetungi vallandas Ukrainasse. Ja kõik põhjus on imelihtne, sellepärast, et anti Põhja väeosale, Zelenski isiklikult andis UPA ehk Ukraina ülestõusuarmee kangelaste nimetuse. Ja see oli see samane seltskond, kes Poolas Volõnias tapatalgud 43-44 aastal korraldas erinevatele andmetele kuni 100 000 tsiviilisikut, lapsed ja kõik seal hulgas kõige jõhkramal viisil maha tapeti. Ja nüüd on läinud tüli veelgi suuremaks. Ei mingit Euroopa Liitu, seda on otseselt öeldud, seda ütles ka Poola Seimi asespiiker. Sellise suhtumise juures ei tule kõne allagi ja pärast seda veel, kui Ukrainas maeti nüüd tagasi toodud mõnel maailmas natsi kurjategijana, Ukrainas nüüd kangelasena käsitletav Melnik maeti maha. Me ei ütle siin, et õige või vale veel kord, vaid et ühel pool on ta käsitletav kurjategijana, teisel pool on ta käsitlev kangelasena. Siin see traagika tihti peale peidus ongi, aga näis, millega see vastasseis lõpeb. Ja muide, see vastasseis ei ole tekkinud muide nüüd või ütleme 100 aasta jooksul, võtame lahti nende paikade ajaloo, siis on poolakad eluaeg olnud seal ikkagi härrasta seisuses nendel maa-aladel. Ja kui Poola kuningas Valdemar 1654, kui ma ei eksi, võis see aastanumber olla, laskis oma valdusi kaardistada, selleks muide toodi kohale Prantsusmaalt, tol ajal Prantsusmaad kui sellist ka ju ei eksisteerinud, aga Prantsuse kartograaf Beauplan, siis ta kaardistas Valdemari kuningriigi alad ja seal üks pisikene koht Pruti jõe ääres oli niisugune pisikene vorstikene ja selle nimi oli Ukraina. Ja see oli esimest korda, kui see nimetus maakaartidele üldse ilmus. Pisike vorst Pruti jõe ääres. Ja selline järjekordselt me ei võta siin sõna hea, halb, ilus, kole, vaid lihtsalt see on ajalooline fakt. Niimoodi see oli ja prantslane pani selle kirja. Tollel
sealt olid üldse nendest piirkondadest olid pärit, ma mõtlen Prantsuse kartograafid üle ilma tuntud ja muide ka araablased olid erakordselt head, nii matemaatikud, astronoomid kui ka kartograafid. Et me võime neile araablastele ükskõik mida ette heita, aga tänu nendele araablastele on säilinud muide suur osa ka antiikkirjandust, antiikkunsti, poeesiat ja kõike sinna juurde. Aga see on omaette teema, äkki kunagi võtame veel ette. Klõps, selline pealkiri, Klõps, Pevkur vist täitsa, terve mõistuse kaotanud kaitseministri puhkus tippkohtumise ajal tekitas küsimusi. Kaitseministri puhkus tippkohtumise ajal ja nüüd me peame küll Pevkuri kasuks siin või kaitseks välja astuma sellepärast, et mitmed inimesed panid pahaks, et ta küpsetas kuskil panni peal mingisuguseid karbikesi või ükskõik, mida ta küpsetas ja sellel ajal, kui siin käis see tippkohtumine ja küsimus oli, miks ta kohal ei olnud. Ja tundub täiesti adekvaatne antud juhul Pevkuri vastus, kui ta ütleb, vabandage väga, mind ei olnud sinna kutsutud, see oli peaministrite kokkusaamine, kaitseministreid seal ei olnudki. Aga meie rahval on millegipärast selline soov kõigepealt lajatada ja alles pärast hakata uurima, kas asja eest või mitte asja eest. Me ei ole ka paljude asjade nõus või väljaütlemistega, mida Pevkur on teinud, aga antud juhul tuleb küll öelda, et mis keegi kujutab ette, et siis kõik on kohal ja järsku koputatakse ukse peale, seal on Pevkur, kes tuleb. Nii, keegi mind ei kutsunud, aga keegi pole öelnud ka, et ära tule. Nii et ma tulin igaks juhuks, et kas kui kellelgi on minu vastu midagi, et palun siis andke märku. Kas kuidagi niimoodi oleks pidanud käituma või? Läheme edasi. Õhtuleht. Euroopa kliimateenistus rekordilisest kevadkuumusest võib saada uus normaalsus. Vaadake nüüd enda ümber, vaadake siiamaani, vaadake kalendrisse. Juunikuu on juba julgelt poole peal. Kas te olete siiamaani sooja ilma või seda, rekordilistest kevadkuumusest olete osa saanud või veel ei ole? No 2 päeva tundub empiiriliste vaatluste järgi, 2 päeva on olnud, kus on päris ilus vaata, et suveilm, aga peame siiski nentima, et siiamaani on ikkagi külm ja sajune kuidagi olnud. Aga võib-olla on niimoodi, et see, mida me näeme, see tegelikult nii ei ole. Ja kogu tõe ka meie ümber valitsevate olude, ilmastikuolud sealhulgas, peame saama ajaleest või kuskilt Euroopa kliimateenistuselt. See, et teil praegu termomeeter näitab 10+10, see ei ole nii, tegelikult on +30. Teil on põrgu kuumus, see, et teil vihma kallab, see ei ole nii, tegelikult on põud. Võib täiesti jaburaks minna, aga tundub, et sinna poole teel olemegi. Intervjuu. Rail Baltica Estonia juht. Kuulake nüüd tähelepanelikult. Ilusad sõnad enam ei aita, nüüd on aeg otsustada. See tähendab, ta ütleb otseselt välja, et seni on tehtud ainult ilusaid sõnu. Nüüd enam neist ei aita. Väga huvitav, nende ilusate sõnade eest on saadud kui palju raha, miljardeid tehtud, rööpaid maas ei ole. Ma vaatasin huvi pärast, kuidas neid Šveitsi maailma kuulsaid raudteid on rajatud. Ja päris pikad jupid, üks raudtee nimelt rajati, mis oli 17 kilomeetrit pikk, suhteliselt lühikene, aga 7 kilomeetrit sellest on raiutud kaljude sisse aastal 1883 kuni 87, kui ma ei eks. Nüüd aasta arvuga võin 1-2 aastat mööda, aga 19. sajandil tehti see raudtee valmis, raiuti läbi kaljude kilomeetrite kaupa. Ei olnud häda midagi, põrgu kuumusest, tõsi küll, olud töölistele olid äärmiselt keerulised, vett kallas pähe, need olid põhjaveed, pöörane kuumus,
õhupuudus sinna juurde, et selliseid tohutuid ventilaatoreid nagu praegu ju ei olnud. Ja nii edasi, nii et aga võtke õppust. Tol ajal tehti niimoodi. Tuletan veel et Balti raudtee 411 kilomeetrit Peterburg-Paldiski tehti valmis, pluss 46 silda, 25 raudteejaama, 13 kuuga aastal 1870. 13 kuud. 411 kilomeetrit oli valmis. Meil praegu siin, no läheb ilmselt 2035 või isegi rohkem. Ikla kontserdimaja, ooperimaja jõutakse varem valmis ehitada. Ma kujutan ette, kui ehitatakse. Aga nii, tähendab, ja kui meile seda ütleb Rail Baltic Estonia juht, siis nüüd on aeg otsustada. Enne ei olnud vaja midagi ei otsustada, ei teha, ei mitte midagi. Nüüd on. Eesti tippteadlane ütleb, tänapäeval pole küsimus enam, kas sa saad vähi, vaid millise ja millal. See tähendab, inimesed, olge valvel, te kõik saate vähi. See ei saa olla tippteadlane, kes midagi taolist väidab. Lihtsalt põhimõtteliselt, isegi teoreetiliselt ei ole võimalik, et kõik saavad. Nii, turistid välja, eakad sisse. Nüüd paneme pealkirja järjest. Midagi on neist ühist, muide. Turistid välja, eakad sisse, peale hooldekodu polegi muud, mis maal raha 24/7 sisse tooks. Valitsus otsus, Eesti hakkab toiduvaru hoidma ka teistes riikides. Videod ja fotod, rahvast ei kuulata, politsei reservüksus ohjeldas õppusel vihaseid ja näljaseid mässulisi. Juhtkiri, leppigem kokku, et päästame Eesti rahanduse kriisikursilt. Midagi on tuksis. Midagi peab olema rikkis, kui rahvas mässab, juba valmistutakse selleks. Rahvas on näljane, rahandus on kriisikursil, maal polegi mingisuguseid kohti enam või mingeid alasid, kus raha oleks võimalik teha. Eesti hakkab toiduvarusid hoidma ka kuskil mujal riigis, sest endal võimalusi ei ole. Aga me loeme ju igapäevaselt selle kohta, kuidas meil on parim rahandusminister, kuidas kõik on kindlates kätes, kuidas otsused on tehtud kõik õigesti ja õigel ajal, kuidas meil on parim valitsus ja nii edasi. Need asjad ei käi kuidagi lihtsalt kokku ja mingisugune kakofoonia siin tekib, aga olgu. Nii, selle lehega on ka ühel pool, aga varsti me jõuame ühe keele küsimuse juurde, ma juba ise tahaks teile selle ette mängida, aga paar asja enne veel. Hanna-Liisa Uusmaa ütleb, lõpuks ometi, midagi ilusat, lõpuks ometi, seks ilma nõusolekuta on vägistamine ja vastutab vägistaja. Vastutus nihkub lõpuks ometi ohvrilt vägistajale. Kas siiamaani on siis ohvriks olnud või tähendab vastutus on olnud ohvril või? Siiamaani, kui ta ütleb, vastutus nihkub lõpuks ometi ohvrilt vägistajale. Ja Hanna-Liisa Uusmaa on, no võt nüüd, see õigustab neid väljaütlemisi. President Kaljulaidi fondi lähisuhte vägivalla ennetuse suuna juht. Võt selline amet on olemas. President Kaljulaidi fondi lähisuhte vägivalla ennetuse suuna juht. Seks ilma nõusolekuta on vägistamine. Kas tema endaga on midagi nii sellist juhtunud või miks inimene põeb nii jubedalt seda? Aga no võt ei tea. Kuidas see nõusolek, kogu see seadus tegelikult, kuidas see nõusolek nüüd fikseeritakse? Kutsutakse notar, fikseeritakse videos, seda võimalik ka praegu ümber teha, AI aitab meid ja nii edasi. Ei tea, aga noh, vähemalt midagi on jälle kokku lepitud, kuskil on mingisugune linnukene tehtud Euroopa suunal antakse välja teade, et me oleme kõik vastu võtnud, me oleme kõigile alla kirjutanud, ka meil enam vägistada ei
tohi. Aga see, et meid vägistatakse igasuguste selliste jaburate seadustega, vot see on täiesti lubatav. Ja tere tulnud. Olgu pealegi. Uus reaalsus. Päikesepargil pole akudeta enam mõtet. Koduste paneelidega enam rikkaks ei saa. Suurarendaja järjekordne Eneri väiketootjate aeg on läbi. Kes vastutab nüüd selle eest, mida meile natuke aega tagasi, mõned aastad tagasi räägiti. Pange paneel üles, hakkate kohe rikkaks. Ilma paneelita ei ole mingit tulevikku. Paneel, see on teie eduvõti. Paneel, see toob teile soojuse ja elektri, ka siis, kui mitte midagi enam ümbruses ei ole, kui kõik on kadunud. Teil on paneel ja võite ennast rahulikult tunda. Kus on need jutud, mis enam ei päde? Kas need inimesed ei olnud siis pädevad, kes meile neid jutte rääkisid? Miks ei ole kuskil ajakirjanduses toodud paralleeli selle kohta? Vabandage väga, te rääkisite 2 aastat tagasi hoopis teistsugust juttu. Kuidas see nüüd muutunud on, mis on muutunud ja kas tunnistate oma viga või oli tegemist lihtsalt mingisuguse ülbuse, teadmatuse või tont teab veel millega veel. Aga vastutus puudub, siis ei olegi mingit küsimust. Raul Rebane ütleb, sümbolvägivald Eesti vastu, sümbolvägivald, see on uus sõna. Mida suurem on Moskva surve, seda kindlamalt peavad punasümbolid tänavatelt kaduma. Huvitav, mis asjad on punasümbolid? Ma olen ise mõelnud, et punasümbol, kas näiteks Lasnamäe maja on punasümbol, ta on ehitatud ju Nõukogude võimu ajal. Seal sündisid lapsed, seal elavad inimesed tänase päevani. Kas Mustamäe on punasümbol? Kas on või ei ole? Kust algab punasümbol ja kust koha pealt see lõpeb? Viisnurkmaja katusel. On see nüüd punasümbol või ei ole või on ta mingisugune arhitektuuri näide? Kõik tundub nagu arusaadav. Loosungina suurepäraselt. Punasümbol minema. Mis on punasümbol? Aga need inimesed endise kommunisti suust on seda üsna võõrastav küll kuulata, sellepärast et ei olegi mitte nii ammu, kui antud isik rääkis hoopis teistsuguseid juttu, kui sinnamaani välja, et ilma kommunistliku parteita meil tulevikku ei ole. Aga nüüd on ajad muutunud, seisukohad muutunud, jutud ka. Nii, siis Ilda Sanomad on väga toreda, minu meelest väga toreda artikli avaldanud Indian ulkoministeri näpäytte Euroopa, ehk siis India välisminister tegi Euroopa suunal sellise näpuvibutuse. Ja milles asi on? Nimelt küsiti, oli kohtumine ja seal modereeris vabandust jälle konarluste eest, käigu pealt tõlgin, brittilasen toimitajan Gideon Rahmanin puheenvuoron ja see on Briti ajakirjanik, kes modereeris ja tema ütles niimoodi India välisministrile, et et kuidas see, kui moraalne see ikkagi on, et te ostate naftat nüüd Venemaa käest, kes teadupärast on agressorriik ja saab sellisel viisil endale raha sõja jätkamiseks. Ja selle peale ütles India välisminister väga viisakalt, et vaadake, lugu on selles, et Donald Trump palus meil Vene naftat osta, sellepärast, et te maksaksite siin Euroopas muide nafta eest oluliselt suuremat hinda, kui te praegu maksate. Et see oleks hinnad lahke viinud. See oli hädalahendus. Ja teine asi on, mis puudutab relvadesse. Kas eurooplastel on siis mingisugust moraalset õigust India midagi osutada? India ei ole mitte kunagi. India relvadega ei ole Euroopas kuskil midagi toimetatud. India ei ole mitte ühelegi Euroopa riigile kunagi kallale tulnud. Küll aga on olnud vastupidine ja vägagi intensiivselt, väga ränkade tagajärgedega. Ja kas nüüd eurooplastel tõesti on moraalne õigus midagi hakata Indiale ette heitma? Otseselt, ilusti, viisakalt, aga otse nips ja vastu nina.
niisiis, Poolast meil juba juttu oli. Endine KGB luuraja, video, endine KGB luuraja oma uuest raamatust. Kui Trump mu kohtusse annaks, polekski üldse halb. Iseenesest ma hakkasin mõtlema, et huvitav, kui meil oleks niimoodi ka, et kui keegi antaks keegi kohtu alla, näiteks endistest komparteilastest, kes olid kõik juhtivatel kohtadel, aga kuna meil mingit dekommuniseerimise protsessi nii öelda pole olnud, kui Natsi-Saksamaal lüüa sai teises maailmasõjas, siis olid mitmel pool Euroopal denatsifitseerimine. Näiteks Tšehhis ei tohtinud koostööd teinud isikud 10 aasta jooksul olla mingites riiklikel tähtsatel ametikohtadel ja nii edasi, neid oli üle Euroopa. Meil jäi see taasiseseisvumise käigus kõik tegemata. Paljud asjad nimetati lihtsalt ümber, seltskond jäi see samaks. Ja ma kujutan ette, et paljud kommunist, mitte ainult reakommunistid, vaid ka sellised tõsisemad tegijad, kes kuulusid nii keskkomiteesse kui kohalikesse parteiorganisatsioonidesse, nad pole sealt kunagi välja astunudki, lihtsalt kompartei siin lagunes ära, likvideerus, teda enam ei ole, aga välja ei ole sealt keegi vähemalt avalikult astunud, lihtsalt kadus ära ja hoitakse seda parteipiletit võib-olla kuskil veel alles, mine tea, ajad äkki muutuvad. Nii. Katse iga hinna eest päevakorda pääseda. Miks keelemaleva gruppi asutaja isamaalasest linnaosavanemaga raksu läks? Nii. Küsimus on eestikeelsest teenindusest ja eestikeelsetest tekstidest kõikvõimalikes ametlikes nii kanalites kui ka kodulehekülgedel. Ja nüüd pannakse ilmsasti paha ja nõutakse, et eesti keel peab olema eesti keel. Mitte, et meil selle vastu midagi oleks, vastupidi. Aga siin on pakun teile välja, nüüd võtame siin masina abiks ja bussi oodates oli bussipeatuses selline silt üleval või plakat. Külastage meie näituseid, seal oli arhitektuuri ja mingi kunsti ja pole tähtis, sõna näituseid. Bussini oli veel aega ja toksisin sisse, tean, et näituseid ei ole õige. Õige on näitusi ja selle teadmise tegi meile selgeks 7. klassis, algkooli 7. klassis Nikolai Remmel. Asi oli väga lihtne, esimene välde 1 silp, teine välde 2 silpi, kolmas välde 3 silpi ja nii edasi. Sealt tuleb see D ja I mitmus. Nüüd ma esitasin küsimuse sellele AI-le. No. Ja sealt oli vastus selline. No nüüd sellepärast ma võtan otse, et mitte siin eksida ja siin peaks täpne olema. Küsisin mitmuse osastav. Ehk siis pluraalis akkusatiiv, kas näitusi või näituseid? Ja AI vastab mulle. Mõlemad vormid on õiged, kuid näitusi on tänapäeva eesti keeles tavalisem ja neutraalsem. Osastav mitmus, näitusi või näituseid. Näiteks külastasin sel aastal mitut näitusi tutvustavat üritust. Muuseum korraldab igal aastal uusi näitusi. Vorm näituseid on pikem paralleelvorm, mida kasutatakse samuti, kuid keelekasutuses esineb sagedamini näitusi. Sama tüüpi sõnad on näiteks, kuulake nüüd, harjutusi, harjutuseid, jutustusi, jutustuseid, soovitusi, soovituseid. Seega, kui küsida kumba eelistada, siis võib öelda, et näitusi. Küsin edasi. Intrigeerin, kuigi ma tean, et see on vale. Mis on tüüpsõna? Tüüpsõna järgi on väga lihtne käänata. Sõna näitus kuulub õigekeelsus sõnaraamatu järgi tüüpsõna algatus, muutkonda. Seetõttu on mitmuse osastavas võimalikud mõlemad vormid. Näitusi ja näituseid, nagu ka algatusi, algatuseid
soovitusi, soovituseid, jutustusi, jutustuseid. Kui küsida konkreetselt tüüpsõna, siis vastus on algatus. Mina ütlen, ei ole, siinkohal eksid. AI vastab, sul on õigus, minu väide tüüpsõna kohta oli ekslik. Sõna näitus tüüpsõna on rajatis, mitte algatus. Eesti keele morfoloogilises süsteemis kuulub see tis lõpuliste sõnade rühma rajatis, ehitis, leitis, näitis. Seetõttu on mitmuse osastavas normikohane vorm näitusi. Vorm näituseid ei tulene sellest muudkonnast. Niisiis ainsus osastav näitust, mitmus osastav näitusi. Aitäh paranduse eest. Kui soovid, võin ka näidata, kuidas näitus kogu käändkonnas muutub. Mina ütlen, see küsimus on D ja I mitmuse kohta ja siin ei ole kõik lubatud. Vastab AI. Täpselt nii. Küsimus ei ole siin niivõrd tüüpsõnas, vaid selles, kas on D mitmusest tuletatud osastav või ainult mitmusest tuletatav osastatav. Sõna näitus on norminguline mitmuse osastav näitusi. Vorm näituseid ei kuulu kirjakeele normi hulka. Võrdluseks näitus näitusi, harjutus harjutusi, soovitus soovitusi. Seega kõik us-lõpulised sõnad ei käitu ühtemoodi, mõnel on paralleelselt nii I kui D mitmuse osastav, mõnel ainult I mitmuse osastav. Sõna näitus kuulub nende hulka, mille puhul norminguline on näitusi. Panete nüüd tähele seda, et kõigepealt ta väidab ühte, siis ütlen, et see ei ole võimalik, see ei ole õige, ta eksib. Siis vaatab ta asja ümber ja hakkab rääkima risti vastupidist juttu. Ja nüüd inimene, kes heas usus pöördub selle poole antud kontekstis siis, et kas näituseid või näitusi, algselt toob ta välja näituseid kui õige vormi. Inimene arvabki, et näituseid võib ka olla. Tegelikult ei või. Piinad seda AI-d edasi, siis tuleb sealt välja lõpuks ka see õige variant. Kus juures, kust koha pealt ta seda kõike võtab? Aga väga lihtsalt. Kirjutatakse viimasel ajal kogu aeg valesti ja sealt ta seda informatsiooni ammutabki. Siin peaks olema nüüd Eesti Keele Instituut see, kes peaks hakkama mingisugust korrektuuri tegema. Kuid Eesti Keele Instituudiga on lood sellised, et ümbruskonna inimesed seal, kus elab meie Eesti Keele Instituudi direktor Tavast, näeb teda ainult kas rulluisutamast või on kanuu kinnitatud järelkärule või suure jeebi katusele ja minnakse kuskile Lõuna-Eesti jõgesid vallutama või kuskile mujale. Või sõidetakse rattaga ringi, samal ajal helistad Eesti Keele Instituuti ja küsid, vabandage, kas direktor on puhkusel? Ei, tööl. Vabandust, kas oleks võimalik ühendada kuidagi moodi või? Ta on hetkel seminaril, ta on hetkel konverentsil ja nii korduvalt, millal ta tööl käib, ei tea. Aga see võimaldab Eesti Keele Instituudil kõige sellega leppida. Muide, olen saanud pakkumisi väga huvitavad Google'ist ja mõnelt poolt veel. Nii et tulla AI-le appi ja formuleerima ja tegema mingisuguseid korrektuure ja hindama tekste, antud juhul siis eestikeelseid, mille jaoks, et mudida neid poliitiliselt küll välja ei öelda, aga õiges suunas. See tähendab, kõik peab olema poliitkorrektne, kõik peab olema söödav, vastuvõetav ja vastama aja vaimule. Nii et kõik on muditav, kõik on tehtav ja kust koha pealt see AI oma teadmised ammutab, eks ikka nendest samadest lapsustest, mida me üha sagedamini teeme. Muide see D ja I mitmus, see on üleüldine viga, ajakirjanikud täpselt samamoodi võiksid endale selle selgeks teha, et asi ei ole keeruline, mis pärast puhkuseid ja no ei ole. Ülilihtne tegelikult, kui 7. klassi õpilane, klass in corpore, saab sellega suurepäraselt hakkama,
ei eksi siiamaani, siis no miks ei võiks ka meie kõrgelt koolitatud ajakirjanikud laskuda korraks vaid sellele tasemele, et teeb selle T ja I mitmuse endale selgeks. Veel mõningad asjad, aga olgu pealegi. Läheme edasi. Juhtkiri. No kuulake teksti. Tahad, et naabrilapse surm ei jääks sinu südametunnistusele. Ära võitle keldrisse varjumiskoha rajamise vastu. Tahad, et naabrilapse surm, mis see siis, ei tea, jätkab. Iga Eesti inimene väärib kohta, kuhu tapadrooni eest peituda ja meil pole aega oodata. See tähendab, kohe läheme sinna kohta, kus tapadrooni eest varjul saab olla. Täiesti sõge tekst, aga no kõrgelt koolitatud inimesed trükitakse ära ja siis vaadatakse tähtsa näoga ümber. Noh, kas avaldas mõju, millist mõju avaldas, kas saite aru, kui tähtis see tekst meil oli ja kuidas edaspidi tuleb käituda. Ja kui te ei saa aru, siis on lihtsalt viga teie enda arusaamises, sest meie kõrgelenulisi teksti iga tohman aru nendest ei peagi saama. Tulipunkt, Erik Moora ütleb. Eesti on üliedukas riik. Mõned ametnikud püüavad nüüd rahva pimedusse ja vaesusesse jätta. Pange nüüd tähele. Tahan juhtida tähelepanu ühele detailile siin. Kui Erik Moora niimoodi arvab, tal on täiesti vaba võimalus ja õigus arvata ükskõik mida, kas me oleme üliedukas või mitte üliedukas, ükskõik, aga ütleb ta niimoodi, Eesti on üliedukas riik ja mõned ametnikud püüavad nüüd rahva pimedusse ja vaesusesse jätta. See tähendab, et kus me siis praegu oleme? Me olemegi pimeduses ja vaesuses, kuhu mõned ametnikud tahavad meid jätta. Ja tuleb välja, et see pimeduses ja vaesuses olemine ongi ülieduka riigi üks tunnuseid. No, nii kirjutatakse, ma ei mõtle seda ise välja. Sotsiaalminister Karmen Joller ütleb, arst ei pea patsiendiga vene keeles rääkima, see on ohtlik. Ja küll, kui patsient on venelane ja arst ei saa vene keelest aru, tont sellega, kas see käib ainult vene keele kohta või ka näiteks inglise, saksa või veel mõne keele kohta ei tea, aga et see on ohtlik. Kellele see ohtlik on? Huvitav, kas ta räägib või ei räägi mõnes keeles või mingis muus keeles või. Aga no ka inimene mõtleb niimoodi. Lähme veel paar tükki on siin. Politsei proovis juures orjuses elanud naist päästa juba 4 aastat tagasi, kuid ebaõnnestus. Mis juures elanud naist? Kelle juures? Me ei tea. Aga püüdis juba 4 aastat tagasi päästa orjusest, kuid ebaõnnestus. No seal oli siis nii kõva kindlus, et ei müüriredelid ega mingid suruhaamrid ega mitte mingi müüri vastu ei aidanud ja ebaõnnestus. Täiesti arusaamatu. Ja ka ju ometi on ju ka politseil terve hulk kõik võimalikke kirjutajaid, kes just nende tekstide koostamisel abiks peaksid olema või neid koostaksid sellisel viisil, et inimesed aru saaksid, mida ametkond väidab või mida öelda tahab. Intervjuu Arenguseire Keskuse suunajuht ütleb niimoodi. Kool peaks kasvatama otsustajaid, mitte kõndivaid entsüklopeediaid. Tähendab otsustama, aga mille baasilt me siis otsustame, kui me midagi ei tea. Aga olgu. Arenguseire Keskuse värske noorte autonoomia raporti järgi. Noorte autonoomia raport. Autonoomia on iseseisvus. Ometi nende järgi tuleb laste otsustusvõimet teadlikult arendada juba varases eas. Keskuse uurimissuuna juht Ene-Li Kintsiko räägib Delfile, kuidas saavad sellele kaasa aidata lapsevanemad, koolid ja lasteaiad. Otsustusvõimet.
millel see otsus baseerub, kuidas otsustusprotsess toimub. No jah, on olemas Jüri Kolk, selline kirjanik, ei teadnudki, aga nüüd ta ütleb niimoodi. Kõik mehed ja mida ta ütleb? Vaatame, kas jah. Meil valitseb endiselt vägivalla mentaliteet. Väga suur osa ühiskonnast on vägivallatseja poolt. Meil valitseb endiselt vägivalla mentaliteet. Ei tea, ei ole tähele pannud. Aga kirjanik Kolk ütleb, kõik mehed, jah, kõik mehed. Kõik mehed. See tähendab ka Kolk ise. Või kui ta ennast, aga võib-olla ta ei pea ennast meheks, võib-olla on tehtud mingid meditsiinilised manipulatsioonid ja ta ei pea ennast. Kõik mehed lihtsalt sellepärast, et statistika tõendab ilmekalt vägivaldsete meeste probleem on süsteemne, valdav. Süsteemseid probleeme saab lahendada ainult neid sellistena käsitledes. Ei saa loota, et kõik üksikisikud võtavad kätte ja parandavad meelt. Tuleb keskenduda ühiskondlikele tingimustele, hoiakutele, mis on selle või teise tõve vohama pannud. Siis hakkab mõni ehk enda arendamisega vaeva nägema. Üsna jabur jutt. Ja nüüd ütleb ta niimoodi. Kunagi väga noores eas, umbes 10-aastasena, tõenäoliselt veel varem, tuli minu pähe mõllegi pärast mõte, et tahan saada kirjanikuks. Nüüd lõpuks ongi saanud ja sellise ülitusega ka maha saanud. Ei, mis ma tahan, saan. See mõte jäi mulle pähe kinni. Olin kindlasti noorem kui 12, kui kirjutasin esimesed 2 peatükid oma esimesest siiani lõpetamata romaanist. See oli Lindgreni stiilis raamat. Siiamaani muudkui aga kirjutab ja lisab, et räägin sellest teemast lähtudes enda tagasihoidlikust isikust ja hoidun jõudu mööda üldistustest. Enne ta rääkis, et kõik mehed, jah, kõik mehed. Nüüd ütleb ta, hoidun üldistustest. Siin tuleb uurida analüüsid kõigepealt ja siis vaadata, mis edasi saab. Muide, Soomest oli üks hea selline võrdlus või toimetuleku õpet. Kuidas hakkama saada? Üks tumedanahaline naisterahvas, pilt tuli ka juures, 8 last, elukoht Helsingi, üür 1500 € kuus, sissetulek, tööd pole sääste ega vara ka ei ole. Laste toetus 1857 € 91 senti kuus, ülalpidamistoetus 1568 € 16 senti kuus, tööturutoetus 800 € 2 senti kuus. Eluaseme toetus 264 94 € kuus. Toimetuleku toetus 904 65 €. Kogusumma tuleb kokku 5395 68. Üle 5000. Elab ära küll. Suurepärane. Ja nüüd lõpetuseks õnnestus nädalavahetusel käia varsti loodetavasti avatava Rahvusringhäälingu katusel. Seal oli üks pidulik sündmus ja toimus ka kontsert. Erakordselt hea kontsert, mängiti Beethovenit, Stein Heinola ja Marcel Johannes Kits. Tippinterpreedid, neil on plaanis varsti kõik Beethoveni sonaadid tšellole ja klaverile ära salvestada. Ja hea oli näha, kuidagi hästi mõjus. Noored inimesed üliandekalt, suurepärased interpreedid, ka inimestena vapustavalt toredalt. Ja selles mõttes tekkis küll, vahepeal, igapäevaelu tekitab vahetevahel sellist masendust või sellist tunnet, et mida veel. Siis sellised noored on meil olemas ja äratavad usaldust.
kusjuures õnneks on ka neid, kes on õle alla pannud, kes on toetanud ja aidanud sellele kaasa, et meil sellised toredad inimesed olemas on. Nii et interpreetidele ükskõik kus ja mida nad teevad, soovime aga edu ja kõike muud sinna juurde. Tore, et olemas olete. No ja mis ongi tänaseks vast kõik. Täname loomulikult toetajaid ja loodame, et teid tuleb juurde. No ja traditsiooniliselt loomulikult, et meie püha sõda läheb loomulikult edasi.